tunaomba mketi tafadhali. Ndio wale wako nyuma waweze kuona. Tafadhali keti wewe, tafadhali keti. Wewe keti mami tafadhali. Tafadhali keti ama urudi nyuma. Kama hutaweza kuketi urudi nyuma. Kandi ategitheti guo. Aketi ama arudi nyuma. Ikaradhi wewe mami tafadhali wewe kaa hapo na mtoto. Mheshimiwa tumwetaga Edi nwaguko mundu wetwo Kabete tumuhurire makofi mega. Teacher Alice tafadhali panda. Tuko na Mheshimiwa Teacher Alice na ni wa Kabete tumpigie makofi. Haya. Wacha washuke pole pole. We Mheshimiwa mkuu we ni watu wa kuruka na kukuba. Onake ni Mheshimiwa waguko Bibilioni tumuhurire makofi. Etagwo mkuu. Aya kidogo tu kwa sababu ya ugyo harambe one. Andå aitå må rä ega Remuru aye Remuru aye å ria mwä iraga nä kä imwethagia nä kä na nä guo må rä andå abata tumia atumia må rä akuo ona ciathira kara na må rogamä te na Wamatangi gavana witå å yå teyå ragä ria å yå rå magwakirete tå rauga gavana nä tå kå må banga gavana andå aya tå ramerä te makinye thaa 4 no makinyire gå kå kuma thinacara kana itiguo nä mokonyuä te cai nä må rä te ranji capa koguo gavana atå bange toyai moko arä a marenda gå bangwo nä gavana andå aya ithuä tå rauga times ya Remuru nä tå thutha wa gavana Kimani wao na turera gavana ithuĩ kwa Waing'a tutigacoka kwa UDA tutigacoka turauga kĩarane gĩkĩ na tukamera nĩ manyamarĩtie gavana witũ mũno turamera mekũmũnyua ta ndawa maita matatũ mũthe rũcinĩ Kimani Wamatangi thaa thita marĩa ranji Kimani Wamatangi hwaĩ-inĩ makĩrĩa capa mekũmũnyua ta mburubeni kana itiguo nĩ igana marauga gavana nĩ two-term. Ngai amũrathime na mwĩke wega gavana ndũkaigue guo wĩ Remuru gũkũ nĩ mũciĩ na gũkũ nĩ gwaku. Ngai ndakũmũrathima njĩtagwo Mungu wa mkuu njugaga Ngai wa mkuu nĩ mũnene. Ngai amũrathime na tũnyitĩre profesa kana itiguo na Remuru itũ rita rĩrĩ tũgũthura mũmbunge wĩna mũtwe mwega hau ithe ti hega. Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Asanteni. Aya ũngĩima mũndũ wa Idi haida karwĩmbo nĩ mahĩtia. Tuko na Mheshimiwa Wanjiko ndio huyu apigiwe makofi na wako ule Kiamba twareheirwo nĩ chama kia Jubilee. Haya tuko na mheshimiwa mwingine hapa. Kuja madam, kuja. Haya tuna mheshimiwa wetagwo Gladys Wamboi wa kuma kule Gikuyu kwe mũndũ ũrĩa wako ũrĩa. Haya kuja tafadhali Eriki. Haya tuna mheshimiwa Juliana. Tuna mheshimiwa Juliana ndio huyo apiga makofi. Ole mũndũ ũrĩa wahoraga na mahiga. Haya twena mheshimiwa wetagwo Wangui wa kule Kiamba makofi. Twena mheshimiwa Boxer tafadhali harakisha. Mundu wa mheshimiwa Boxer ama Peter Wainaina wa kuma Korori ahorerwo makofi mega. Toka na mheshimiwa Lawrence na ndiye huyu apigiwe makofi ndio huyo wa kuma kule Gikuyu makofi. Tuko na mzungu mmoja mheshimiwa Kahora. Jabeno niwe tumurekagĩra bunge thitima ciora. Aya tago mzungu moja wa kuma kũrĩa. Aya tuko na Congo Smart kanini kega gaka kahorwo makoge sorry. Twina mheshimiwa wetagwo Mose wa kuma kũrĩa Gĩthobokoni apigiwe makofi. Tuko na mheshimiwa wetu Mama Yo tumpigie makofi. Yule mama yetu wa kutoka Kabete. Eno nĩ jeshi ya Wamatangi eno. Aya ndio huyo. Aterede mũrie. Tũngĩthiĩ ũguo twĩciria oke atuĩke mama aitũ wa kaunti rĩ. No mũmwĩtĩkĩre. Nĩ ahũrĩrwo makofi Mama Yo. Aya tuko na mheshimiwa Eric Warami na Kabro akuje hapa. Kuja Eric. Onake nĩ wa kũrĩa Thĩrũ ahũrĩrwo makofi mega. Etagwo Eric Warami na Kabros. Tuko na mheshimiwa Osio etagwo Nyoto. Nĩwe mũndũ ũrĩa andũ marenda wa kũrĩa marenda mũmbunge wa kũrĩa Rari na makahũrwo makofi. Haya tuko na mheshimiwa
Shira Gathoni na eno wako ule gwito Juja kuja tafadhali. Tuko na mheshimiwa Shira apigiwe makofi wako ule gwito Juja. Twena mheshimiwa wetagwo Wangui wa kuma kuria Githunguri ni woyo ahorero makofi Gatha ni weo. Haya, asante sana. Tuko na mheshimiwa coaches ama haya. Coaches kuja hapa, coaches kuja hapa. Huyo naye ni jeshi ingine ya gavana wa Matangi kutoka Roiro, Githuthua Ward, anaitwa coaches. Tuko na mheshimiwa wetu hapa, kinara wetu. Tuko na kinara wetu hapa, Majority Whip Monga, aweze kutusalimia. Haya, asante sana Majority. Wakaaji wa Gecha Kabuko, hamjambo? Hamjambo tena. Nenyo mokete oguo na wendo munene mwerutera na mana twamucokeria ngatho kuma ngoro-ini. Githai tiguo ni mwendete gavana muthuri uthenetio oguo na ithue tukoma nake tukamunyitirira na githai tiguo mwatwirire Kiambu itu ni thiete wega hau ni ho turi ni tumuconorete oguo niguo mungiendire. Thengio imuno na tondu mothe ni muthenya wanyu tutiguka ha kwaria maundu maingi ni tuguka kwaria ciare muru tondu ni gwitu. Githai tiguo no mothe tutikarie tondu ni muthenya wa gava niguoi na tondu iturire no riitike na mana matwihike twetekeria o gavana tu kuma hau tuhinge tuheo indo niguoi na githai tutiguyoka tucokanirie ni tugucira ciare muru ni tugucira wega. Asanteni sana, asante mheshimiwa. Haya, tupigie mheshimiwa Monga makofi. Harambe tugaga wa Matangi na kuri andu marakaraga twaugwa uguo ya kero tukauga tano tena. Harambe harambe, kazi ndio hiyo. Mko tayari kuongeleshwa na gavana wetu? Kwa makofi tukaribishe gavana wa Matangi. Weka makofi ya juu tukaribishe. Weka ndio hiyo. DJ, haya. Weka. Ndio guo. Eni. Eni taka. Weka ndio hiyo, weka mbele. Weka hiyo oguo. Motirehe oguo mbele. Haya. Ndio oguo. Weta reka ndio hiyo hata nyi wazee. Haya. Muthenya wa umuthi ndabereria ngecoro kuria Kianda. Nyinyi jeshi mnyamaze tafadhali. Vijana mnyamaze tafadhali. Tunyamaze vijana.
Vijana mnyamaze hapo. Haya, tunyamaze na muachane kuwasukuma. Tuiguithanie nyambĩrĩirie kũrĩa Ngeca Kĩanda biũ, twathiĩ twagwatia matawa, twacoka twaikũrũka twambĩrĩria mũbango wa maĩ.